mme wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika se tlang ho tshohlwa ka jeno ke ho pherekana ma Afrika khotso yena ke moremo le magalane that is fad ka godimo tate ho pherekana anda o bolela ena le dikile no pherekana ile nkutuketso ye mpanye bolela fela hore ke ho butswa ho feta teka o motho ya peileng le hara dintho tse apeuweng ebe ke ntho e ka nama ha o ka wa e pheha ho feta tekano e butswa e tswa masapo ebe e qetelle e se ile ka ho apeuye le shelefete mme ka nnete ha e le jwalo ka Sesotho ho thwe hore ha ya butswa e pherekana ke nnete Basotho ba re pheha nku e tswa masapo e ke ntho kwala fela khona le hore e tswa masapo ebe e fete mono ho tswa masapong o fumana hore jwale e se le ntho e ka le shelefete jwalo ka ke ntse mohlala mme ka nnete ha tshahla se mokgwa o motle he wa phe le moroho ha o pheha o loketse hore o shebe nako mohatsaka o ska ba feta metsotso go bekila ba sotwe o dila bo e telele go fetisa go pheha moroho bane ha o ka wa feta mo le o tlo pherekana yanda de kama ntsama nga le ke bonya ka nna go pherekana ke go tsebela hona mono mehlale ke seng ke e fane nta ke hore e hlahamane mo wa bewang teng jwale ha e se khotsi me ka ne to ka tla yena ha e sa thuwe ka ba e sa buti se pherekana yanda ba a ja lo mo bona ka mpaka fela dipotso le ditsuonyana tsa tsona ka nne di tsela le mahya tsona ha di khotsi ya tate mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re utlwile he le ga tshehlo leo la pele tate Sfate khotso ya ramkwena tate e poem to marumaso o motho mo kubeso endata ha hole ka hore ya nka jeno ndate Sfate we ketile mo kwena eno ya mo bota ile ke yona kutuketso ona ho bolelang ho butswa ho feta ka ho tlola hana matata eng kapa eng e tshile yana ke go ho butswa ho feta tekano ile e se ba le shebishile ha e sa le monate wana nama ntse tshwanela hore e butswe hantle jwale ntse matsukile we mono e tloga e bua e tloga ha ke le shebishile ha e ka na le ke metiana tsa kopane le nama e le mo ke re shebishile ha e na tatso ha e se e pherekana yana ntho tse dintse re ka rata di a pherekana le ha di sa phewa ke ditholwana gore mofuta ona o kangwa wa polokoso mofuta wa perekisi le tse tsamayang le tsona ha di tsa kgua ka nako e di tshwanelang go kgua wa fumana ha o tshwara tsela di tse le ka di botsile gore di se di pherekane di se di butswe go feta pherekane o paka mo di lebeletsweng ka teng di se di pherekane ke go busa kontlogolo ke go busa ha di a bola di se di pherekane go bona ke go ka thoko mo kweng jale ditholwane mo ha di pherekane di monate kapa tsona di jwang ha di se di pherekane o feta tekano di se di bang se ba o kenya kane se ba le sheleshele fela ntate ke go a bona ha o ka nka yona perekisi ya e se di yo feta tekano wa nka apole oso ka mo re di tsanga di ka di tsama ke ba monano wa nka pere a tshela muni yona ha e se le jwalo ka fumana gore e se senye ile jaaka ya bona ha e sana le sa yanda le matsomo na o di tshwara fela di kentse di duka le go le na gore di tshika gore di utlwa molodi wa monate ga ntse o loma
jwale tswekere e sa feletse. Eya ntate. Ke Mokwena. Hayi ntate. Kgotso ha ya tele ba ntate. Tate ha ya te. Wa bona jwale gona batho ba lebala wa utlwa go se tsitsa go re tsitsa fela re se ha nna taba o ke nna go nne o di hogo gobane ke tsena mmago le batho ka ma fokolotsa mataka le Mokwena. Dikgomo tseo ntate. Mamedi wa Putsalatso ya Afrika ho pherekana. Mme ba a hlalositse maratshehlo a mabedi a seng a kene kwano. Re tla utlwa la boraro le la bone wena momamedi wa Afrika hore na e be lentswe ho pherekana kutlwe ka mona. Khotso Maafrika dumela. Ka to bua la tswa mo pas mo la ka kenda. Daretlwa. Anda de engwe pherekano ke nama e tseuweng. Ere o tlo o khutle ka morana kwana fela ntate ka mora metsotso e sebe kae fela. Tati mamedi metsotso ya rona e 18 ka mora hora ya bosupa. Metsotso ya rona e 18 fela ka mora hora ya bosupa. Ka marandang a rona ka moo Kgethalo Bisiena o rontse re mametse le funthumeng o re ho pherekana ke dijo tse butsweng haholo di ba lesheleshele e le hore o pota maratshehlo ana. Elizabeth lena hore ha o na hore shebile Rosina le hula o re Desra me Putsalatso e sale e nyamela ha o tsuwa bothabothe ntho e bohloko hakalo. Nthabise molongwana o rena o re shebile le kamane ka Soweto. Wena momamedi wa mo Afrika. Maafrika khotso. Khotso mhlopise mona. Wa mo ya dijaloka. Ke mo bone ntate. Re mo kenele ntate ba ena ba ha. Yandana. Le ho bola ho isa tserekano nyeno ntate. Tserekano. Yandana. Dipopo tsena tse fumanwang dipotaneng le tsena tsa metsi ka batho ba nkileng ke metsi o tla fumana gore di boemo bono bo jwalo bo e reng ha di phupha mono se di ollwa fela ha o sana mokgwa wa go tshwara hantle toma se ho o ntso hlomphuwa fela ntate. Yandana. Mme ke ke mono se bohloko bona bo ha e sale ntate. O zwana ho kanele ba botsana ntwa ba putsi ya putsana dikwana ntate. Eya. O tlo le fatela la tela gona fata tsa o di gantsi ja ka e mo. Wa e ba se go ga. Tate. Na di ka di ga di tate. Vera wena ha o le no ka tlo lo kwala. Ta. Bo di le ke tsa ga fela ke. Ai ko. Je ne ke kenye ya bubu ya ntse bo di ntate. Ntate. E le mo ga ya. Dikgomo tseo ntate.